Jeremia bung 32. Jeremia in lou a lei. Juda kumpipa Zedekia a kum 10na, huai tuh Nebuchadnezzar a kum 18na ahi. Jeremia kiangah Toupa thu hong tung. Huaiin Babulon kumpipa sepaih hon in Jeremia a um ua. Huan Juda kumpipa in ngakmi huang sungah zawlnei Jeremia a tang hi. Juda kumpipa Zedekia in bang dia Toupan hichiin a chi: Ngaiin, hiai khopi Babulon kumpipa khut ah ka pe ding a, a la ding. Juda kumpipa Zedekia leng Kaldai mite khut akipan a pawt kei ding. Babulon kumpipa khut a matsakin a om zaw ding a, kimaituahin a kihoupih ding ua, a mit ngeiin a mel a mu ding. Zedekia leh bel Babulon gam ah a pi ding a, amah ka veh mateng huai ah a om nilouh ding. Kaldaite dou mah le uchin na lohching kei ding uh, chih Toupa thu phawt ahi. Huan Jeremia in ka kiangah Toupa thu a hong tung a, ngaiin, na paneu Shallum tapa Hanamel in Anathoth a ka lou nang adingin leiin, gouluah thei na hih ziakin na hon leisak ding ahi, chiin na kiangah a hong pai ding, chiin. Huchiin ka paneu tapa Hanamel in Anathoth ka lou hon leisak tanla, gouluah thei na hih ziakin na tat ding ahi, nang adingin lei maiin, a chi a. Huchiin hiai Toupa thu ahi chih ka theita hi. Huan ka paneu tapa Hanamel Anathoth a lou ka leita a, dangka ka buksak a, dangka sik sekel 70 tak ahi. Huchiin lai ka gelh a, ka hilh a, theihpih mi ka sam a, dangka pen bukna ah ka khai a, kileina lai, a kilei dan leh a omdan gelhna bu leh bil louhte ka la a. Huan ka paneu tapa Hanamel mitmuhin leh theihpih mi kileina a min tuang teitei mitmuhin leh ngakmi huang sunga Juda tute tengteng ma ah Maseia tapa Neria tapa Baruk ka pia hi. Baruk bel ama uah thu ka pia a, Israel Pathian sepaihte Toupan hichiin a chi: Hiai lai kileina lai bilh louhte la inla, a om sawt theihna dingin leibel ah koihin. Israel Pathian sepaihte Toupan hichiin a chi ngala: Hiai gam ah inte, loute, grep huante, miten a hon lei nawn ding uh, chiin. Jeremia thumna. Huan Neria tapa Baruk kiangah a leina lai ka piak nungin Toupa kiangah ka thum hi. Aw Toupa Pathian, ngaiin, na thilhihtheihna thupi leh khutzakin lei leh van na bawl a, nang adingin thilhih haksa lua a om het kei hi. Sang tampite kiangah hehpihna na musak sek a, pate thulimlouhna a nung ua a tate uh tungah na thuk a. Aw Pathian thupi leh thilhihthei, a min sepaihte Toupa ahi, thil gel siam tak, thilhihthei tak, mihing tate omdan tengteng muchianpa, michih a omdan uh leh a thilhih uh banga thukpa, Aigupta gama chiamtehnate leh thillamdang hihpa, tuni tana Israel leh nam midang laka hihzelpa, tuni bang mahmah a min kibawlpa, na mi Israelte Aigupta gam akipan chiamtehnate, thillamdangte, khut hat leh banzak leh thil mulkimhuai thupi takin na pi khia hi. Hiai khuaizu leh nawitui a luang gam a pipute uh kianga kichiam a piakna chiam na peta a, a hong lut ua, a luah vek ua, himahleh na paukam taksang louin na dan a zui kei uh, hih dinga na piakte a hih kei ua, huaiziakin hiai thil a hoihlou tengteng a tung uah na tungsak hi. En dih, khopi lakna dinga panmun leivupte a hong om ta ve. Namsaute, kialte, hipi ziakin khopi leng a sim mi Kaldaite khut ah piak ahita. Na gensa a hong tungta, en dih, na muta hi. Ahi a lah, aw Toupa Pathian, nang ka kiangah na sum in lou lei inla, thu thei mite sam in, khopi bel Kaldaite khut a piak ahi ta, na chi, a chi hi. Huan Toupa thu Jeremia kiangah a hong tung hi. Ngaiin, kei Toupa sa nei tengteng Pathian ka hi, kei adingin haksa lua a om ahia, chiin. Huaiziakin Toupan hichiin a chi, Ngaiin, hiai khopi Kaldaite khut ah leh Babulon kumpipa Nebuchadnezzar khut ah ka pe ding a, a la ding hi. Huchiin hiai khopi sim mi Kaldaite a hong pai ding ua, hiai khopi a hal ding ua, a kang ding, hon hehsak ding a, Baal kiangah gimlim latna, pathian dangte kiangah dawn ding lat, bukkhiatna, intung nei in tengteng toh. Israel suante leh Juda taten a tuailai chik ua kipanin ka mitmuhin thil hoihlou ngen a hih ua, Israel suanten a khut nasep uh a hon hehsak phet uhi, chih Toupa thupawt ahi. Hiai a khopi a lamtung ua kipan tutanin hon hehsaktu leh hon thangpaisaktu ahi nilouh ngal a, ka ma akipan ka hihman vengveng theihna dingin Israel suante leh Juda tate hon hehsak ding a, a thil hoihlou hihsate tengteng uh ziakin, amau a kumpipate uh, a heutute uh, a siampute uh, a zawlneite uh, Juda mite, Jerusalem luah mite tengteng toh, kei lam hon nga louin a deksah uh hon ngat ua, tawlnga lou hialin sinsak ta mahleng sinsakna la sawn dingin a ngeingaih kei uhi. Ka min tuanna in hihthanghuai dingin a kihhuainate uh a koih zaw uhi. Ben Hinnom phaizang a Baal biakna mun sangte a lamkhia ua, a tanute uh, a tapate uh Molek kianga mei a a paihna ding un, Judate thil gilou hihsak dingin hiai kihhuai a hih uh ka thupiak ahi het kei hi, ka lungsim ah leng a lut ngei kei hi. Lametna thuchiam. Huaiziakin tuin zaw Toupa Israel Pathian in hiai khopi namsau kia leh hipi in Babulon kumpipa khut ah piak ahi ta, na chih nak uh thu ah chi, hichiin a chi: Ngai di, ka hehna, ka lunghihlouhna, ka thangpaihna thupi mahmahte, amau ka delhmanna gam teng akipan ka pi khawm ding a, hiai mun ka hon tun ding a, bittakin ka omsak ding. Huchiin ka mite ahi ding ua, kei amaute Pathian ka hi ding. Tangtawnin a hon laudet theihna ding un lungtang kibang leh omdan kibang ka bawlsak ding. Amau leh a nung ua a tate uh hoihna dingin a kiang uah tangtawn thukhun ka bawl ding a, amau laigelh, amau leh ngatsan louin a hon launa ka hi gige ding, a hon kiheisan louhna ding un a lungtangte uah a hon lauhna uh ka koih ding. Ahi, a hoihna uh hih ka kipahlam ahi ding a, ka lungtang tengtengin hiai gam ah ka phut ngeingei ding. Toupan hichiin a chi: Hiai mite tunga thil hoihlou thupi mahmah ka tut bangtakin amaute kiangah thil hoih ka chiam tengteng ka tungsak ngeingei ding. Gam kisegawp Kaldaite khut a piaksa, mi leh sa om nawnlou na chih gam uah loute a kilei nawn ding uhi. Benjamin gamte ah, Jerusalem khopi kim munte, Juda gam khopite leh simlam khopite ah miten dangka in lou a lei ding ua, leina lai a gelh ding ua, a bilh ding ua, theihpih mite a sam ding uhi. A omdan uh ka hei ding hi, chih Toupa thupawt ahi.